Rygbi ydy gêm y genedl. Meddai rhai. Mae'n bosib wnaeth yr obsesiwn ddechrau ar un diwrnod arbennig iawn. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni? Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni? Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio ein hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. Weithiau, Mae chwaraeon yn fwy na chwarae bach. Mae'n yn gallu creu lles, tynnu pobl at ei gilydd, ysbrydoli ni. Ac weithiau, mae'n yn fwy byth. Weithiau, mae beth sy'n digwydd ar y cae yn gallu newid y byd. Ar y unfed ar bymtheg o fis Rhagfyr 1915, wnaeth Cymru chwarae Seland Newydd yn fan hyn, Parc yr Arfau. Gêm y ganrif, medde rhai. Prin oedd y byd wedi gweld chwarae o'r fath safon, tîm gorau Hemisffer y De yn erbyn tîm gorau Ewrop. Pencampwriaeth y byd mewn geiriau arall. Roedd y Crysau Duon wedi bod yn teithio ynysoedd Prydain ers mis Medi, yn curo pawb, yn Lloegr, yr Alban, Iwerddon. Chwarae 19 gem, ennill 19. Ond roedd tîm Cymru yng nghanol ei oes aur gyntaf. Roedd cyffro mawr ar hyd a lled y wlad. Roedd Parc yr Arfau yn llawn dop ymhell cyn y chwiban cyntaf. Roedd rhaid cau'r gatiau awr cyn y gêm, gyda 47,000 o gefnogwyr tu fewn. Bryd hynny, doedd e ddim yn arfer i'r dorf ganu'r anthem cyn y gêm. Ond wrth i'r hacker ddod i ben, dyma chwaraewyr Cymru yn ymateb gan ddechrau canu Hen Wlad Fy Nhadau. A dyma'r dorf enfawr yn ymuno. Y tro cyntaf i anthem genedlaethol gael ei chanu cyn gêm rhyngwladol mewn unrhyw sbort. Wnaeth ganu'r dorf ysbrydoli chwaraewyr Cymru ac ysgwyd ei gwrthwynebwyr. Ar ôl ugain munud, daeth gyfle i Gymru. Roedden nhw wedi paratoi symudiad ymlaen llaw, y mewnwr, Dickie Owen, yn rhedeg i'r ochr dywyll, ond yn newid cyfeiriad yn sydyn. Y bêl yn mynd ar draws y llinell tri-chwarter a'r asgellwr, Teddy Morgan, yn gwibio i'r gornel. Yn yr ail hanner, aeth Seland Newydd yn agos iawn ei hunan, a honni bod nhw wedi sgorio. Roedd y dyfarnwr yn y fan a'r lle ac yn gwrthod y cais. Buddugoliaeth anfarwol i Gymru, un sydd wedi ei chofio byth ers hynny, am y chwarae ac am y canu. Seliodd y fuddugoliaeth honno rygbi fel gêm y genedl. Seliodd hefyd Hen Wlad Fy Nhadau fel anthem beirdd a chantorion a'r werin bobl hefyd. Dyma awr newidiodd sut 'da ni'n gweld ein hunain, a sut mae'r byd yn ein gweld ni hefyd.